nazanga makasi, me naza na ya makasi. Yesu molongi ya bitumba e, ata bibende kofendre na regard na pamba. Bomisu wa mino, boka. Section Originale TV. Na kati ya Section Originale TV, nyonso tolukaka eza na kati. Tata, mama, mwana, meme moyibi. Ah, ateka maboko milai. Biso nyonso tolanda Section Originale TV. Ayona. Ozomona, papa? Nazomona. Donc biso patron, si wana kutu makambo na ye. Ye soki azwi eloko ya sika, oyo ya kala, ngai na Liyanza moto azwa. Donc akabeli bino. Ye akomi na oyo. Yango biso osomba, hein? Mais pare-brise oyo, c'est comme si eza monté, eza ya motuka te. Yo okosomba to Papa, nazosomba, il faut nasomba eloko eza. Yango okodiscuter, soki okende yango bongo, todiscuter. Bonjour, patron Modelo. Bonjour. Okomi déjà vente? Totia vente. Obengi ye nyama, awa akotungisaka biso te. Papa, papa, d'abord respect. Naza nyama na yo te. Ye na bi nyama. Non, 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 nyama, c'est pas mon nom. Eh, boss, oyo, kombo na ye Tchouke. Ye nde azosomba motuka. Ye nde, ah, mais papa, ozwi motuka bien. Oui, nazwi ya bien, boss. Mais alobi te, alobi. Pare-brise oyo. Na comportement, soki na changer motuka, neti na changer boye. Ok. Napesaka bango ya kala. Kaka motuka te, eloko nyonso oyo na changeaka na bomoi na nga. So nazwi na ya sika, napesa bango ya kala. Même balupango bazovivre lelo na bafoyer na bango. Ah bon? Nga moto napesa bango. Boza ba chanceux. Ah bon? Boza ba chanceux alors. Kutu patron asomaki yango na idée ya corbillard. Soki moto moko akufi na famille. Mais patron, s'il vous plaît, nazolela mpo na pare-brise oyo. Eza adapté, eza adapté, hein? Mais c'est d'abord, il faut yekola kozala respect. Comprendre? Tu peux pas m'appeler comme ça. Omoni nga na yo, toujours kopele motuka. Insolent na bango. Nabengi yo patron. Ok. Donc, omoni patron ndenge azalaka, soki azwi eloko ya sika, apesi biso ya kala. Eza comportement ya maboko banki tel Tendai. Ok. Mobali ya Rachel Futa. Ye soki azwi ya sika, akabaka ya kala. Aza ndeko ya tel Tendai. Papa, yo kotuna makambo te, yo pesa Omoni mpe motuna ya patron ndenge eza wana. Mokolo abota suki, biso apia biso mpe libandi ya kala. Ah, bon, ça va, to coopérer. Bon, yo olobi boni? Bino nde bokoloba prix, et puis ngai. Yo oza na combien? Oh, bino bobandi prix. Eza eloko kokabela, yo oza na combien? Yo na combien nani? Na état nango boye, naza na 1000. Liboma na mama na yo nyama. Tokende yango semi. Papa, zelo eza na carburant. Papa, eza eloko kokabela, ata kati apesa. Kati ya nini? Zala eloko. Mama tosomaki yango. Zala na respect na nga parce que tu ne me connais pas, monsieur. Yo oza nani? Tu ne me connais pas. Yo na masoko kuna. Oyebi nga te. Okosala nini? Otuna nga na osala nini? Yo na ville, yo moto osomba yango, yo moto osomba yango to bakabeli yo. Mbongo osomba motuka o. Ah, n'importe quoi. Oza nini? Mbongo osomba motuka o, bakotete nango na hôpital. Bakotete na hôpital. Pona nini? Bakobeta mabe. Yo betanga. Mabe makasi. Ozomona. Liyanza pena client. Papa, ya kopesa nga bongo. Ya mbongo nini? Mama moto osomba motuka o. Teka yango namona sika. Wa liboma, teka yango namona yo. Bon, ok. Nakosomba lisusu te, nakosomba lisusu te. Merci, nakei. Papa, nga nakei, papa, nga nakei. Natindiki yo, me nga mona sasani. Naola soki nala nga naposa bitumba te. Mbongo eza te, akopesa te. Papa, yaka. Akopesa te. Aboyi, nakosomba lisusu te. Kende kuna, ta pembe lokola moyibi. Kende kuna. Kende kuna. Yo oza ndenge nini? Akende kuna. Papa, bakoluka moto, motu mosusu akosomba. Motuka na 800. Motuka na 800. Aboyi, okei na yo. Motuka na 800, motuka na 800. Ah. Tombola. Motuka na 600. 600, 600, 600. 600. 400, 400, 400. Épave à part, moteur à part, ba porteur à part. Bloc moteur à part. Ah. Esimbi te. Etikali awa, kolinga nga, aluki ngai, aluki ngai, aluki. Ozomona? Ce n'est pas donné à tout le monde. Nani? Même ti yo olobaka Arata Etoua, akosala eloko patron Modelo asalaka te. Na ndenge nini? Patron na biso aza, soki azwi eloko ya sika, oyo ya kala, nga na Liyanza. Oh! Bon, oyebi te. Eloko nini asali? Bon, bilamba oyo nyonso, eza bilamba ya boss Modelo ya kala. Ye nde akabeli yo? Koko. Oyebi nga na mosala kuna, biso ozalaka chaque semaine. Po apesa biso mpe lupango te, lupango ya kala. Ntango azwi oyo ya Lemba ya sika. Patron akabela lupango. Wapi mikanda, okosi, wapi mikanda? Tala. Akabeli lupango. Bon, yo omoni yo mbala liboso. Bon, yo omoni ke akabeli ye mbala liboso. Oh. Akabelaki, nayebi te. Tala. Omoni na vie so ba patron baza ebele ata 20. Na Kinshasa lokola patron Modero. Voilà. Tobonga. Nde bato babonga nde peuple congolais alelaka te. Akolia yo te. Jour wana apesi basapato. Apesi valise ya bilamba. Voilà. Apesi lupango. Donc, biloko nyonso ya kala. Na bilamba mosusu. Moto azokabela, na ngai na biso, moto azokabela moto biloko ebele, bakolekisa ye, baya koboma ye pamba. To perdre ye. Aza kisengi boye. Naza orpheline de père et de mère. Alongwa. Eza sens. To perdre. Alongwa. Idée ne kokosa kaka na kopete. Idée ne. Alongwa. Eza sens. Eh, boy, ben. Ye outi wapi? Papa. Atia nyonso na tongo. Ta, ta, ta. Oh, oh. Oh, oh. Eh, problème na yo. Papa, me pesa be mbote, hein, on dirait be ça. Papa. Me pesa be mbote. Ozongi ava boye nde nini? Etali yo. Makambo nga naloba yango ozongiseli ngai. Papa, nalala na église. Olala na église? Eh. Yo, oti Wenze Liberté? Te. Bongo tambola na porteur po wana. Après, pa mama leke. Aza porteur te, papa. Aza camarade na ngai. Aza camarade na ngai, singa omela mai. Bon, mo profite, mo tuba mbala mosi, sa, mo na bonso. Hein? Masanki. Zela te, baopesa mai. Oh. Papa, papa biso, moi papa biso. Papa biso ayaka chaque jour te na ndako, ayaka kaka na ba semaine. Lelo sikoyo na papa te na. Kasi mo profite kosomba mbala mosi, papa. Papa, mo babima na mo nyonso ya koteka yo eva na liberté, mutu mo eva na liberté. Sese piyai, mwa nkentu ya, mwa yakala ya dona. Muzobakani na mariage. Yo nani? Mwa yakala na, muzobakani na mariage. Ye mobali ya dona? Ah. Muzobakani na mariage. Beti mesa deja na. Alinganga no na ndima ye te, papa. Nga nde na ndima ye wa. Beti mwana ngena ngana na. Ah, yo mpe koloba loba mingi we nini yango mwa papa nini ngo ake kusila mo makambo. Olali na ya dona na chambre. Olali na chambre. Depuis vendredi. Depuis vendredi, beti fana na yandi. En tout cas, mwana be. La dona, asalaka presque une semaine mosala, nde place oprofitaka. Te, papa, aokosa, oh, kuwanga na mu ve. Nge basepelaka na mu nge dila dila, papa. Muzobika kubika ve. Muzobika kubika ve. Nge to wanga na mu kwa. Nge to wanga na mu kwa. Papa, papa, mwe na mbongo na mu, muza na kubakani na mariage. Oza na mbongo na yo. Mwe na mbongo na mu. Mwe na deux camions na mu ya nani ya makala. Yo deux camions, na yo na liberté. Mwe mpe na camion mosi. Biso no loba ni tali papa neti na loba na nini yango. Boni biloba loba boye. Mukwenda, sawa mu kasi mukwenda. Sawa mu mukwenda. Yo soki oza parent, yo olobi nini? En tant que parent, olobi nini? Oh. Bende kisa bato sala bilele to. Eza mpe mabe, so aza na bambongo na ye, ça va. Mwe na mbongo na mu. Nge nde mu sala bilele. Non, yeba. Tala. Tala nyama. Eh, ana mbongo. Yaki bambongo mwe tula. Janvier. Yaka. Toke. Papa. Janvier, yaka. Eh. Kuna papa, muna me kusa eponzela bambongo mwe ta fete. Basali yango. Eponzela bambongo mwe ta fete. Olinga olala na ndako te, kaka olala kokende. Mais nayebisaki yo te. Semeki. Kambakano, kambakano. Okanisi mbanga bo po. Eloko yango esala po kanisi mbanga. Boni boye ko. Eh, yango nazoyebisa yo, naza na mposa mosala. Banda balongola nga na Otraco, balongoli nga na Sokobela, nazosala te. Yango nati, ozali moninga na nga, ozosala. Okoki na nga ata mwa pasi moko mpi oglise nga. Bayebi so awa bazozwa bato na mosala. Nayoki. Epa nani? Oh, nayoki kaka pa moninga na nga mpe ayebisi nga. Yebisa moninga na ke pa mama na ye apesa yo mosala sika. Pamba te awa bakozwa mosala te, yo olingi oyeba nanga te, bakozwa mosala awa, okenga te, baglise nga, baglise yo na nini? Bakoglise yo na nini? Na ebale okufa to nini? Ozalaka boye mpo na nini? Ozalaka boye mpo na nini? Tuba nino lelo te, Dianza. Fungola motema. Ozokangela nga motema. Oh, fotala moto okoki kokangela motema. Nga nazosala te, yo ozosala. Okoki te olukela nga pasi moko te. Ozokangela ngai to ozoloba nga mama mosala? Nazonganga te, oyebi ndenge na mesana. Nga sikoyo nayebisi yo te mosala eza te, awa bazwaka mosala te. Tokomema nga ba discussion te. Nga kovanda nga koraisonner makambo na ngai eza, yo kombreya nga mama mosala. Kende Bandundu, kende koluka mosala. Boni boye. Nauta Bandundu, nayi Kinshasa. Nazonga soki Bandundu, nakende koluka mosala. Nabi, yo okotuna nga mosala to okogrimacer nga? Nazogrimacer te. Mais pasi osala, aza na moto ya Bandundu. Esika. Nayebi. Mais luka ye moko, moto ya Bandundu yango luka ye. Yo epai na ngai te Lianze, nakoluka aloka mwa mosala, obanga te papa, bon, ça va sika awa, vanda naluka patron na soki akoluka ta moto moko ta ya fulu to wese, batie yo na mosala, yo te momo okokanga lokola loka moko. Nangangi, nazonganga. Nangangi te. Ngai nanyokwami mpo na mosala oyo. Nayebi. Ntango oye boye te, Lianze, nakoluka mosala na ndenge ya kimia, tozo na ndenge ya kimia. Nzela embouteillage, mwe. Boss abimi? Yo nani? Mutu. Kamarad na ngai kaka. Naza kamarad. Bien habillé. Ah, merci. Tovandi lelo te, hein? Ah. Oh, moniere. Ouais. Oh, utile. Kadi, pesa nga place. Fanda. Yo telema. Bon, Liyanzi. Nga na yo tokosolola ata moke, nasolola makambo ya nécessaire wana. Mais okoyebisa ye mpe ndenge tosoli. Yo oza nani? Nayebisa. Oza nani? Okoyebisa soki ye mpe. Te, donc, soki ngai nalingi nakoyebisa, kodribler ngai te. Hein? Mais lukela nga ticket. Ticket nini? Nazonga. Kende na moto ya moto, bato ya Interbi, mema nga na ndako. Yaka na, s'il vous plaît. Olati pampers? Batiaka yango awa. Hein? Kende na yo, kende na yo. Yebisa ye, hein? Nayebisi nini? Eh, mais nde tosoli. Te. Soki motema na ngai esepeli te, nakoyebisa te. Naza zilo libanda. Tosoli. Oza nani? Mpo nini? Tosola na ye. Na eloko nini? Nayebisa ye oyo naza na. Bima, bima, bima kuna. Patron abimi. Azali. Akende kuna. Oketo na se lokola nganga moko boye nyama. Ah, nga nawuti ndako. Nga nawuti na ndako nde kaka tokendaka samedi kozonga lundi. Naprofite nasola na bana. Boni awa? Awa mabe ezali te. Mabe? Mabe makasi. Nini lisusu? Pasi moko ngai nakozwa idée te. Par rapport nde tokangi na patron, ngai nakomi na posa te natika mosala oyo. Pamba te ngai naza nyama te, naza bolo te, naza nto ya ntoma te. Oyoki? Yo na motu na yo, Vue de Loin. Patron ayebisaka biso nini? Soki asombi lopango akosala nini? Apesa biso te. Lopango tovandaka eza ya ye te. Te, patron aloba na biso ke soki asombi eloko ya sika, oyo nyonso kozwa ya sika, ya kala nde apesaka biso. Sikoyo na moto na wana, na mayele na moto, est-ce asali malamu? Na bozoba te, yo moloko wa moto okoraisonner, yo moto. Lopango tofandaka, ye moto apesa mituka, bilamba, soki azwi ya sika, tozwaka. Soki yo olongwa kaka mosala, olingi operdre boye. Nalongwa mosala mpo ya nini? Olasangaki bozoba na yo te. Soki oza zoba na ndenge na famille na yo te. Siko problème nini kasi? Papa, Modero azwi mwasi mosusu ya sika. Azwi mwasi ya sika, alinga o te, abali mwasi mosusu ya sika. Sika nga natuni boye. Ye azwi mwasi ya sika. Bongo mwasi ya kala akosala nini? Par rapport na contrat, akopesa biso te. Mais akosala lokola adribler te, azwa mbongo. Sika azwi mwasi ya kala, ale, azongisi ye na mboka kuna. Est-ce que c'est là malamu? Te, nga ana na problème ya respect te. Contrat, faut torespecter yango. Nga na te respecter, nga nakolongwa mosala. Obele nalongwa na nga. Souci ezali? Souci ezali. Souci eza, papa. Souci ezali. Même nga naye kaka na ntongo awa. Nga moto nayebisi yo. Liyanzi moto azoyebisa nga ke, papa, tala contrat tosala na yo. Eza ntina te. Contrat, kolingaka te kobebisa contrat. Ememaka moto na liwa, ba accord. Papa, lelo yo faut okoma na mbongo. Prophète Armand Shungu ya Mama Mignonne, d'Afrique du Sud. Atiaki maboko. Prophète Didi Bokungako atia maboko. Oui, oui. AL King, Pasteur Alph Lukau atia maboko. Si, si. Papa, contrat na biso ezalaki, soki ozwi eloko ya sika, ya kala, biso bato tozwaka. Nasalaka yango. Papa, ata yo moko osalaka yango. Nga kutu nalobaki, ah, patron lokola apesaka. Yo ozosilika nini? Excuse ngai, papa. Na esengo na yo te, na esengo na yo te. Na esengo na yo te. Na kanda makasi, na kanda makasi ngai. Nazolonga lelo, mosala osila lelo. Nazolonga lelo. Nga kutu nayebi ke non, nde otina biso wenze, nasala mafia, nasombela pousse-poêle, mpo ozwa suki ya sika, otikela biso libandi ya kala. Oh. Ozomona? Papa, comment c'est possible contrat nyonso orespecta? Ozwi mwasi ya sika. Ozwi mwasi ya sika. Sikoyo mwasi ya kala lelo opesa biso sikoyo aza wapi? Apesi te, azwi, apesi ye billet, azongisi na bana luku, moto ni mabele, nani, papa aza nango. Et puis afuti billet, ayebi te biso tovandi awa, eloko ya kala eyaka epai na biso. Te, aboyi te, todribler petit wana te, azongisi na bana kuna. Ya respect te. Par rapport à contrat, ngai na mokolo ya Modero mosika. Mais faut ozwa eloko oyo ya ti ya sika. Nasiki makasi. Aza boss. Nasiki makasi. Aza boss. Ba contrat bosalaka te, moto osalaka te. Oza na raison. C'est vrai que eza caractère na ye ya kosala bongo. Eza contrat moko ezalaki mpe te. Ezalaki posa na ngai nde nasalaka bongo. Kaka ngai motu oyo nazalaki na posa ya kosala bongo, ntango nakomi na tour oyo na bino kosala société. Mabe eza wapi? Non, zela. Ah, papa. Limete ezali, limete ezali, toke marche. Modero, na comprendre eloko moko te. Yoka. Otikela biso mwasi ya kala, tosala ata ba tour. Lelo ndenge oza boye, yeba soki mwasi mosusu tozwa yo. Bozwanga par rapport à nini? Contrat. Contrat, bosigner contrat bongo. Contrat. Eza contrat te. Nalinga kosilika na bino te, towuti na bino mosika, bapapa oyo. Alors, soki bopesi nga kanda nasilika, ekozala mabe. Okosala nini? Eza contrat te, ezalaki sentiment na ngai. Sentiment. Soki nazwi eloko ya sika, ya kala napesi bino. Napesa bino bandako, napesa bino mituka, napesa bino. Okati kaka sentiment na mwasi nde. Nakopesa te. Kwa nini? Yo nani? Wana nasala biloko. Wana patron, wana patron. Esala nini? Etali yo. Etali yo. Sala na yo, etali yo. Sala na yo, kosisa, sala na yo. To perdre. Sala na yo. Ok, mwa sa la pena zonge bann nono, ba gou nanga penza. Opusana kuna. Ala, ala, manke, pusana kuna. Wana moto ya mbongo, yo pe. Alongwa kuna. Yo okontinue mosala awa. Nga kontinue katani. Mwasi azwi mwasi na ye. Sika azwi na bana, nga na kosala nini awa? Mwa to bakosala bilengi na bango. So nga na tena toto, nga mpe kanga na nzoto sika. Tokanga na singa, nga na tosala yango sika. Ah. Bongo sika, bango. Ya nzoto makasi lokola kuki ya kipeka-peka. Bongo sika. Ah, longwa kuna. Bongo sika olingi nini? Longwa. Papa, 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 monsieur, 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 papa. Ah, papa. Nini? Nini yango ko? Nini? Nini? Nini bo? Nini yo pe? Nazanga makasi, me naza na ya makasi. Yesu molongi ya bitumba e. Ata bibende kofondre na regard ya pamba. Bomisuwa mino, bokanga mitema. Awa alobi azokotela nga. Nani atelemela Yesu elombe? Kombo oyo eleki bakombo nyonso, ya yo Jésus. Zala na nga po